Le droit du sol durci en France, explication. Le Sénat français, sous la domination de la droite, a récemment renforcé les dispositions du projet de loi sur l'immigration, en particulier celles liées au droit du sol. Une modification cruciale a été apportée dans la nuit du 8 novembre, altérant la règle qui octroie automatiquement la nationalité française aux enfants nés en France de parents étrangers. Auparavant, ces jeunes obtenaient automatiquement la nationalité à leur majorité, sous la condition de résider en France depuis au moins 5 ans depuis l'âge de 11 ans. Le principe fondamental du droit du sol attribuant la nationalité aux enfants nés en France de parents étrangers a été remis en question par le Sénat. Selon la modification adoptée, un enfant né en France de parents étrangers peut désormais acquérir la nationalité française entre 16 et 18 ans si l'on exprime la volonté. L'amendement proposé par la sénatrice Valérie Boyer précise également qu'un jeune dans cette situation ne peut obtenir la nationalité s'il a été condamné à une peine égale ou supérieure à 6 mois d'emprisonnement. Ainsi, l'acquisition automatique de la nationalité française pour ces jeunes a été abolie, les obligeant désormais à faire une demande pour être naturalisés.